Fe gyfieithwyd y Testament Newydd a'r Llyfr Gweddi Cyffredin erbyn 1567, ond na ddeddf bwysig iawn yn 1563, oedd yn dweud bod rhaid darparu y Beibl yn Gymraeg a'r Llyfr Gwasanaeth yn Gymraeg fel bod modd cael addoli yn Gymraeg yn yr eglwysi yng Nghymru. Lle oedd hwnna'n garreg filltir bwysig iawn yn hanes Cymru. Nawr, fe gyflawnwyd y Testament Newydd erbyn 1567, rhan fwyaf o'r gwaith wedi wneud gan William Salisbury, un o ffigurau mawr Llenyddiaeth Cymru. Ond mi oedd e falle asyniadau braidd yn rhyfedd ynglyn â sut i ysgrifennu'r iaith Gymraeg. Oedd e eisiau dangos statws yr iaith, felly oedd e eisiau dangos y cysylltiad â Lladin. Felly os oedd na unrhyw air Cymraeg oedd a tharddiad Lladin, oedd e'n defnyddio'r fersiwn Lladin. Felly enghraifft, yn lle Duw, oedd e'n defnyddio Deo, ac oedd pobl ddim yn deall. A problem arall oedd bod e ddim yn hoffi sgrifennu y treiglau trwynol. Felly, enghraifft, fydd yna yn y llyfr y Testament Newydd, mi fydd yna pethau fel yn tŷ fy tad. A mae rhywun yn gallu gweld yn syth pan fod angen treigladau yn y Gymraeg. Mae hwnna'n swnio mor ryfedd. Felly, oedd yna gryn dipyn o ferniadaeth ar y gwaith yna yn 1567. A beth nath William Morgan oedd gwneud i ffwrdd ar holl nodweddion ryfedd yna. A sicrhau bod y Beibl wedyn yn rwydd iawn i bobl i ddarllen ac i glywed. Yn sneb yn siŵr iawn sut a pham cychwynodd William Morgan ar y gwaith. Mae'n bosib bod wedi cael anogaeth gan Richard Davies, esgob Tuddewi, achos hwnnw nath i benodi fe'n ficer yn Llanbadarn Fawr ger Aberystwyth. Sim arwydd bod e wedi dechrau cyfieithu tan iddo fe gyrraedd Llanrhaeadr y Mochnant yn ficer ym 1578. Ar ôl hynny, mae'n debyg, gnath e'r gwaith mawr. A gyda anogaeth ar chesgob Caer Gaint, John Whitgift. Oedd yna sgwrs awydd gan Elizabeth Cynta a'r Llywodraeth ar y pryd i sicrhau bod na Beibl yn Gymraeg, bod y gwasanaethau yn Gymraeg, fel bod y Cymru'n troi'n Protestaniad da. Felly oedd nhw eisiau troi nhw'n Protestaniad mwyn sicrhau bod nhw'n ffyddlon i'r goron. Ac oedd hwnna sgwrs yn fantes mawr wedyn i'r iaith Gymraeg, oherwydd dyna pam y cafwyd y Beibl.